Mông anai kơmơi bơni abih bang ayŏng adơi plơi pla khăp ing Jrai New Free, thư kơ ană ƀôn sang ta, ta ƀuh klă kơ tơlơi anai lu mơnuih ƀơi lŏn ala anai, ta grăp hrơi mông, grăp blĕ mĕt wa. Yua dah kơ tơlơi anai, mơi mơdah nao, dah rai kơ tơlơi ruă rơwe kơ ană ƀôn sang. Ñu ngă mơneč, plư tơdruă, lĕ mčŭt mčur, kiăng hmâo tơpul dih hil pô găp anai, găp anai hil găp dih. Yua anŭn tơlơi anai ta khŏm răng mĕt wa, ayŏng adơi ƀôn sang. Ră anai lĕ ñu mčŭt mčur ta ñu kiăng ta hmâo tơpul. Ñu mgô̆ ta lĕ kiăng ta hmâo găp ñu lĕ, samơ̆ ƀu djơ̆ ôh. Anŭn yơh ta lĕ tơlơi mơnuih ta hơdip lŏn ala anai. Djăp djuai mơnuih. Tui kơmơi ruă rơwe lu wơ̆t anai lĕ ta ƀuh ră anai hiư̆m pă. Kơnơ̆ng ƀing đaŏ ñu ƀuh kơ tơlơi anai, ñu thâo răng. Tơdah ƀing mơnuih ƀơi lŏn ala anai lĕ ƀing ngă bruă kơđi čar. Ƀing arăng tơjuă ñu ƀu thâo krăn ôh kơ ñu pô hlơi. Sĭt nik ñu lum ta kơ tơlơi rŭng, lĕ ñu hil, ñu kiăng hmâo tơpul, kiăng hmâo găp kơ ñu thâo mă bruă. Tơdah ƀu hmâo tơpul, tơdah ƀu hmâo găp ôh, ñu ƀu thâo mă bruă ôh ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng mơdah brơi tơ ih mĕt wa ƀôn sang khăp ing. Hăng tơlơi ta mă bruă, abih bang bruă. Ta brơi ta mă bruă mơsĕ. Yua hơget kơmơi kiăng ta lĕ mơdah kơ ană ƀôn sang ta kiăng ta mă bruă mơsĕ lĕ. Ră anai lĕ ta ka hmâo tơlơi rơngai ôh. Ră anai ih anăm ngă ôh tơpul, tơdah ih kiăng tơpul anai tơpul dih anŭn, dŭm čô kơ mơnuih ta. Yua anŭn bruă kơđi čar. Ih či pơkơdơ̆ng sa boh sang, ih ngă hơčâo ƀu thâo ôh. Sa blah hmua, ih nao hơjăn kơ thâo jing laih. Yua anŭn tơlơi anai lĕ abih bang bruă ta khŏm sa. Yua hơget sa, hơnai mơneč Yuan ñu lĕ hiư̆m pă, ih ƀuh ñu tơm. Lu tơpul. Đa tơpul anai, đa tơpul dih, đa tơpul dih. Anŭn tơpul hơget, mơ̆ng lah hmâo tơpul thâo ih tơpul anai ñi tơpul anai. Tơpul dih ñi tơpul dih, ñu pơmưč tơ̆k tơ ñu. Mơ̆ng anŭn ñu pơrŭng pơngă tơpul ñu lĕ ka ƀu kiăng bruă pơjing tơ̆ng găp hlâo. Tơlơi anai mơi ƀuh hlâo mĕt wa. Ƀu djơ̆ mơi ƀuh ôh. Yua anŭn lu mơta ayŏng adơi ta lĕ wơ̆t găp, găp juăt kơ dŏ pơthai lĕ kiăng hmâo tơpul kơ ta thâo ngă, ta hmâo tơpul ta thâo ngă. Anŭn kâo tơña hiư̆m pă tơpul ta kiăng. Pơ ta đuaĭ pơ Thái, đuaĭ pơ Mi, ta thâo krăn tơpul ôh, đuaĭ tơjuă. Lŏn ala, hmâo pơdai, Yuan gŏ mă. Kơnơ̆ng djuai ta pô rơkâo mơji. Hiư̆m pă ta đuaĭ yua kơ tơpul mơ̆? Mơ̆. Ta đuaĭ rơ̆ng tơjuă mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh lu mơta, yua hơget kơmơi ră nao ră rai. Yua dah kâo ƀuh lu anai lĕ tơpul mơi anai djơ̆. Tơpul mơi anai đaŏ sĭt. Tơpul mơi anai thâo gum gôp. Tơpul mơi anai thâo djru. Ih ƀuh yơh. Ƀôdah ta hiăp anăm ak mơ̆. Anŭn kâo pơhmutu rơma tơpul ƀôdah tlâo tơpul. Dua tơpul đôč thâo ngă bruă djơ̆ kơ ană ƀôn sang. Pơ sa tơpul ƀu ngă hiư̆m pă sa boh tơpul răp djai jel ñu tơdơi. Anŭn mĕt wa. Anŭn yơh abih bang bruă brơi khăp pơñen. Tơpul, ha sa mơ̆ng tơña Dega ta đôč. Anŭn anăm ngă ôh tơpul ayŏng A, tơpul ayŏng C, tơpul ayŏng T ngă anŭn Yuan hăng ta ñu phara. Yuan lĕ ñu pơsua khua mĕt wa. Yuan ƀu djơ̆ ñu kơkrŭ lŏn čar ôh. Yuan akŏ kơ ñu hmâo laih Trung Quốc phŭn ñu. Laih dơ̆ng lŏn ala ñu hmâo laih pơ Hà Nội dih, miền Bắc dih lŏn ñu. Čơrê lĕ tông keng đưm dih. Anŭn Yuan. Ñu lĕ krŭ ñu kiăng hmâo tơpul. Đảng anai, đảng dih, đảng anai, đảng dih, lu đảng, đảng A, đảng B, đảng C, đảng T, lu yơh tơpul ñu. Yuan, ñu hmâo lŏn čar, ñu kiăng plih khua. Brơi ih thâo anŭn. Ñu pơsua, ñu krŭ, ñu lĕ krŭ kiăng plih khua, ƀu djơ̆ ñu krŭ kiăng hmâo lŏn čar ôh tơ ñu. Pơ ta anai lŏn čar ta arăng mă yơh, khua ta ka hmâo. Anai dih pơ ta kiăng ngă tơpul tơ Yuan mơ̆n ta. Hiư̆m pă. Dŭm čô ta. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng tlaih čun lu mơta. Kơ mĕt wa, ană tring ta lĕ. Ta čruk pơlan pơmă yơh. Ih ƀuh Yuan ñu hil hơnai ñu hil kơ čruk anai dih. Ñu hil hiư̆m ƀôl, hlơi ñu hil. Tơpul hiư̆m ñu pă ñu lĕ, tơpul ih mŭt, dê mơ̆ ñu lĕ, tơpul ih tuyên, dê mơ̆, tơpul Ma Čam, dê mơ̆ ñu lĕ ƀuh yơh. Tơpul Viêm Tuôt, dê mơ̆ ñu lĕ yơh, tơpul Ma Brin, dê mơ̆. Ñu lĕ lu tơpul ñu lĕ ƀuh yơh. Yuan tơ ƀuh mơ̆, ñu hil kač, tăm yơh tơm tơpul ñu hil. Ih ƀuh yơh. Samơ̆ kâo pơmĭn lăng anŭn abih bang bruă anŭn ta ƀôn sang sel ta hmâo tơpul. Ta ha sa đôč tơpul, sa ană ƀôn sang mơ̆ng tơña Dega ta đôč. Hơnai ta tơ krŭ lŏn, ƀu djơ̆ krŭ kơ kiăng hmâo tơpul ôh mĕt wa. Abih bang ih gum gôp sa. Thâo yơh tăng mă bruă kơ ta. Yua anŭn đơ lŏn Tây Nguyên ta. Ta lĕ kiăng kơ tơpul. Tơpul đaŏ ta ƀu lĕ ôh tơpul đaŏ. Tơlơi đaŏ mơsĕ mơ̆n, tơlơi đaŏ ha sa Ơi Adai đôč. Đaŏ lĕ pơhmutu ñu yua chi hội ñu, pơhmutu pơhiăp Yuan chi hội ñu, hệ phái ñu lĕ. Ñu lĕ tơdưm hệ phái anŭn lĕ yua ta hmâo laih khua ta Ơi Adai. Anŭn ta pơtui ta tơdưm hệ phái. Hệ phái hơget? Hội Thánh Tin Lành Mrơnai, Hội Thánh Tin Lành Baptist, Hội Thánh Tin Lành Trưởng Lão, pơhmutu ñu. Yua ta hmâo khua ta laih. Ơi Adai khua ta laih. Pô djă tơlơi hơdip ta, ta tui ta tơdưm hệ phái. Pơ kơ ră anai lŏn Tây Nguyên ta lĕ ta kiăng tơdưm hệ phái mơ̆n pơi khua ta. Khă dah ră anai ta lĕ khua ta mơ̆n, hmâo lĕ khua đưm đă hlâo, ih ƀu hăm ñul kơ djai laih. Laih dơ̆ng, tiăp biă mơ̆ thom, kơ djai mơ̆n. Ră anai ta ka hmâo khua ôh ră anai mĕt wa. Ră anai ta krŭ tui kơ mă bruă ta kơ mĕt wa, ơi yă đưm, mĕt wa ta đưm đĭ ƀu hăm ñul, hmâo biă mơ̆ thom kơ djai laih. Ta yơh pơala brơi mă bruă brơi kơ, abih bang bruă ta. Ta. Ană ƀôn sang. Yuan iâu lĕ dân làm gốc. Anŭn. Pơ khua, ta hmâo lơ̆ng ngai laih anŭn. Ană ƀôn sang ñu thâo. Pô hlơi mă bruă ană ƀôn sang djơ̆. Pô anŭn ta ruah. Anai lĕ arăng mơ̆ng kơ anai čô lĕ tơpul dih tơpul ñu khua, pô dih tơpul ñu khua, tơlơi anai yơh, abih bang tơlơi anai lĕ ta ƀu thâo jing ôh. Tơpul mă bruă sang anŏ ñu phara. Tơpul mă bruă kơ ƀôn gum ñu phara. Tơpul mă bruă kơ tơpul đại đạo ñu phara. Anŭn yơh tơlơi mơi mơdah, tơlơi ră ruai, tơlơi mơđung, hăng tơlơi mơdah, lŏm ta, ta mơi ƀuh. Ta tơčô tơlơi, ta ngă tơpul tơdơ̆ng hil dơ̆ng ta pô yơh. Hil ta pô hiư̆m pă, ča lĕ kâo anai tơpul anai lĕ kâo lah, pô dih lĕ kâo tơpul anai lĕ kâo lah. Pô čô lĕ tơpul anai, tơpul anai ƀu ngă tơpul dih ngă hiư̆m pă ñu pơhil dơ̆ng ta yơh. Tơpul anai hmâo nao prăk, tơpul anai ƀu nao prăk ôh lĕ, hiư̆m pă ñu pơhil mơ̆ dơ̆ng ta yơh ƀu yơh. Anŭn ta kơ đĕč kơ tơlơi anai. Ta dah thâo khăp kơ ană ƀôn sang, ta khăp ană biă, ta khăp kơnung djuai, ta ngă tơpul. Nao pĕ, sa jơlan. Tơpul sa pŏk hră anŭn. Ta kĭ sa pŏk hră anŭn hmâo 10 čô, arăng lăng tañ tăm yơh. Sa pŏk hră mơ̆, ta kĭ mơ̆ dua čô đĭ hră dih. Mơ̆ng tui ñu čar lŏn čar Việt Nam hmâo 10 boh tơpul hmâo tŭ. Anŭn Dega ta. Hră dih lĕ, mia čô kĭ, hră dih mia čô kĭ, mă hră kĭ mia čô. Biă arăng, arăng klâo kơ ta. Arăng ƀu thâo mă bruă kơ ta ôh. Tơdah ta mă mia tơpul 10 tơpul anŭn lĕ, sa pŏk hră đôč. Kĭ hiư̆m pĭt ƀơi anŭn. Tañ yơh arăng iâu mă bruă kơ ta. Anŭn mĕt wa, kơ tơlơi mơi kơ tơlơi čun, tơlơi ră ruai, mơsĕ anŭn. Laih dơ̆ng kâo kiăng tơlơi čun biă ră ruai kơ ayŏng adơi ta lĕ, đa tŭ đing ră anai lĕ đa ƀuh. Tui ñu mă rup kâo ƀuh mơ̆, rup mơ̆ anŭn kâo ƀu thâo hiư̆m anŭn ñu tơm hiăp Yuan lĕ ƀah kâo mơ̆ ñu ngă hiăp yơh. Hiăp tơlơi ñik ñak ƀing pơ Mi dih mơ̆ ñu ngă. Laih dơ̆ng mơi dŏ pơ Thái anŭn tơnap tap trong tơgơ̆t ƀơ̆ng prăk sơkông hai yơh, braih, kâo braih sơkông hai ñu lĕ mơi ƀuh yơh. Tơlơi anŭn mơi thâo pô, mơi thâo mơ̆ng anai pơ anăp kâo či pơdah rup ñu. Ñu pơmĭn lĕ abih bang bruă ñu ngă hơgŏm abih, arăng ƀu thâo kơ ñu. Anŭn ñu mĭn. Samơ̆ ñu lĕ cộng sản čuh ñu ngă. Ha blan thâo ha blan. 400 đô, arăng brơi ñu lăm sa blan. Kơnơ̆ng ñu jik mă ta hiăp mă ta anŭn ñu thâo tăk mă ta anŭn đôč anŭn 400 đô. Ñu lĕ plei gung kơ ha Campuchia. Ih thâo laih. Anai Campuchia ih thâo Campuchia. Sang jơnum ană čư̆ ta hmâo ôh. Abih kơ Yuan kĕ kriê laih. Hlơi wai lăng hiư̆m pă. Arăng tơ tăng, tăng ta samơ̆ akŏ ñu lĕ su kim mơ̆ djă akŏ. Dŭm sang jơnum mĕt wa ayŏng adơi ta đa ngă blơi, hrŏ prăk blơi ƀơi Campuchia anŭn. Anai, tăm brơi kâo kiăng hiăp ñu ka hmâo ôh, yua kâo kiăng ñu pơit brơi kơ tơlơi rup, tơlơi video pô tơ mă bruă tơ ngă kơ đa rup anai. Rup ôh ñu tơm rup mă čăm. Rup kâo, tơlơi ngă ta pơhiăp anai, mưč mač tơ ayŏng adơi ta anai. Laih dơ̆ng rup rơmah Yuan. Mă blĕt, blĕt Thái. Ñu ngă mơ̆. Ñu ngă tơlơi rơmah Yuan lĕ, kâo tơlơi pap ñu pô soh yơh hiăp ƀơi anai pơtlon đĭ ƀơi yơh. Anŭn rơmah Yuan bình luận mơ̆ dŏ mơi tăm brơi. Ñu lĕ anŭn, bruă anai anŭn hmâo sĭt mơ̆ hă. Kâo lĕ djơ̆ ôh, bruă anŭn tin anŭn ƀlŏr đôč, ƀiă ah, kâo lĕ tơlơi anai lĕ bruă arăng kơ, arăng ngă, ih ƀuh tơm rup ƀô̆, ih tui mơ̆ kâo lĕ. Ñu lĕ hiư̆m pă lĕ, kơ mă čăm hiăp pha anŭn pha. Anŭn arăng lĕ mơnuih arăng ngă anŭn yơh. Ñu lĕ arăng ngă pô hơđeh hiăp yơh. Samơ̆ bah ñu mơ̆ ha samơ̆ tơbiă pô anŭn, anŭn tơbiă hiăp sơdai. Tơ kâo lĕ hiư̆m pă. Ñu Mă rup ñu, rup kâo, lĕ dơ̆ng brơi ngă anŭn lĕ hiư̆m pă. Kơ tơlơi anai lĕ pơhiăp brơi, lĕ mă čăm sat sat. Ka ôh tơ anŭn, mơ̆ng anai pơ anăp ñu kơ thâo ñu dưm lu hloh anŭn yơh tơ. Kơ tơlơi anai, lu hloh kơ anŭn ñu dưm rup ta. Samơ̆ ñu dưm mơ̆ ăn thâo kơ arăng, arăng thâo. Tơlơi hiăp kơ mơi pha, tơlơi hiăp tih pha. Samơ̆ rup mơsĕ, samơ̆ tơlơi pơhiăp lĕ phara. Ih ƀuh mơ̆ng kâo brơi kâo pô, kâo pô hiăp Yuan, kâo ƀu tŭ mơnŭm ƀu thâo đơi ôh, samơ̆ hiư̆m pă dưm mơ̆ng mă ñu thâo hiăp mă. Yua anŭn tơlơi sơkơi anai lĕ ñu mơnuih Campuchia. Hlâo dih lĕ ñu ka mă bruă gah ană čư̆ mơ̆ ñu. Gah plơi Gung. Ñu mă bruă gah tơpul viêm thom mơ̆, ră anai hiư̆m pă, lĕ hĭ prăk arăng plư ñu hăp blan 400 đô. Yua dah kơ kâo ƀu kâo thâo tơ anŭn, kâo hmâo phung găp mơ̆ng Campuchia mơ̆, lu găp tơ Campuchia, juăt iâu ră kâo mơ̆. Ră anai rơwưh anai kâo hmâo hiăp tơm tơgơ̆. Anŭn ñu lĕ ƀơi hmâo mông, ayŏng ah ñu lĕ kâo pơit anai rup ih. Lĕ nick ñu. Hă anai bruă hiư̆m pă ñu mă anŭn ñu lĕ mơi thâo yơh. Anŭn ñu dưm rup anai ñu, tơ ñu sosal đôč ngă. Ngă mă rup anai lĕ tăp pô dih hiăp mă anŭn đa 16 giây, đa 21 giây, đa 30 giây ñu ngă. Hiăp thâo hiăp anŭn. Hăp blan lĕ 400 đô ră brơi yơh. Mơ̆ng Mi mơ̆ng kông găp tơ ñu, ih ƀuh yơh. Anŭn tơlơi anŭn sơrơi tơ ih ƀuh pih pang bruă. Hăng tơlơi ƀing mă bruă pơblut ayŏng adơi ta pơngă tơ pô. Hă anai anŭn Yuan ñu ƀu kiăng ngă ta hiư̆m pă. Ñu mơ̆n tăng ta tơ mơ̆ ngă tăng ta pô. Ayŏng adơi. Tơdah ta ƀu thâo răng tơlơi anŭn mơ̆ phara ta pô mưč tăng ta pô sơrơi tơ. Tơdah ta ƀu krăn ôh tơlơi hiăp lĕ ƀuh, tui mă lư hiăp biă lah, mă čăm ñu hiăp biă lah. Rơmah Yuan ñu hiăp biă lah mơ̆. Pih pang bruă arăng ăp đăp, arăng dưm tơlơi hiăp. Rơnŭk anai rơnŭk tơlơi rơgơi kơnang kang thâo lu, kang tơlơi soh lu mơ̆ răm rai rai. Pô pơhiăp Yuan ñu hiư̆m pă ñu lĕ. Càng hiện đại càng hại điện ñu lĕ ƀuh. Pô pơhiăp Yuan lĕ. Ta mĭn hiện đại hiư̆m kơ lĕ, ƀu thâo tơlơi hại điện dơ̆ng. Yua anŭn mĕt wa, kâo tơlơi čun tơm anŭn bơni ayŏng adơi mĕt wa khăp iêng čơrê ni bri, kiăng tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi tơpul anai. Anăm lăng kơ tơpul ôh pih pang ta sa, mă bruă kơ ană ƀôn sang ta, ră anai lŏn ala ta ka ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh. Yua kơ lĕ khua ta ka hmâo ôh, yua anŭn anai ta ƀu ngă tơpul ôh. Đaŏ Ơi Adai ih ngă tơpul dưi. Pơ ƀing Yuan ñu ngă tơpul ñu dưi, yua Yuan lĕ khua ñu hmâo. Kơ lŏn ala ñu khua ñu hmâo laih, ñu kiăng plih khua đôč tơ ñu. Anŭn tơlơi ñu kŭ. Yua anŭn tơlơi mơdah, tơlơi wê hŏk đăp, mĕt wa ah, dŏ hmâo tơ ih bình luận, tơña, dŏ tơlơi čơrê ni free anai lĕ, lŏm ta kơ tơlơi mơi tơlơi čun, kiăng mơi ƀuh, kiăng mơi thâo. Thông tin mơi hmâo biă ôh lu kơ đa mơ̆ng Campuchia, brơi đa mơ̆ng čĕk ngao, đa mơ̆ng Việt Nam, lu anih, hmâo thông tin mơi čum pha brơi kơ ană ƀôn sang tơkăp brơi mơ̆n. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp iêng kâo hŏk đăp ih kơ lăng.